Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu was-sadiqul wa'adal amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ahzanul nabiyil karim, ihdinil ladzi min jamalika wa innal ladzi bin jalalika wa innahu bin kitabika wa tahirin wal mujahidina amma ba'du. Ibadallah, bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas segala daripada upaya nikmat hidayah karomah daripada kita, serta dengan izinnya juga kita dapat menjalankan amanahnya, beramal dan beribadah, bertalabul ilmi zahir batin wa syari'atul haqiqah wa haqiqatul fil tarikah wa tarikatul alal ma'rifah. Tajuk daripada itu tak lupa kita salamkan kepada Nabi Allah, Nabiul Akhir Zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kalamkan bersama-sama dengan mengucapkan selawatnya atasnya kepada diri sendiri, kepada junjungan kita dengan mengkalamkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah jamaah grup 4 mancanegara yang dirahmati Allah rahimakumullah. Insyaallah, kalau kita ni berfikir dengan diri pada tenang, dengan diri pada hati yang paling dalam, bisa tak kita ini menyimpulkan daripada makna wujud atau ada dia, adanya Allah. Apapun bab daripada kaji kita tentang adanya Allah, tapi kita tak berfaham kepada jalan ada daripada itu, maka ada yang kita maksud ni adalah ada yang kita sengaja buat-buat, bukan wujud yang dimaksud oleh Allah. Semacam ni contohnya. Saya ajak jemaah ni, kita ni berfikir tentang adanya pada Allah. Ada Allah itu macam titik. Kalau jemaah itu tahu titik noktah itu apa, manakah yang dikatakan titik awal, titik nombor 2, titik, apakah wujud titik? Kalau dia 1, dia 2, dia 3, ni kita bisa hitunglah. Tapi kalau kita katakan dia ada beza daripada 3 ni, apa daripada bezanya? Kalau kita ni faham, kita mengaku Allah ini ada, apa yang dimaksud dari ada? Kalau yang kita kata ada ni kelihatan, berarti masih ada pasangannya tak ada, tiada. Berarti 2 lah dia Tuhan tu. Ini saya ajak kita ni berfikir daripada wujud atau ada. Karena kita ni disuruh oleh Allah mengimani sebuah kalam dia yang katanya tadi itu wajibul wujud.
pada diri kita ni dia wajib ada. Apa pasangan, apa pasalnya, macam mana halnya kita nak buat, Allah itu ada pada diri. Kalau kita tak punya dasar, tak punya alas, tak punya dasar, macam mana kita bisa? Kita kata juga cuma Allah ada. Apakah ada daripada Allah ini sendiri daripada dia? Adakah? Kalau dia dua atau tiga, ada. Nah, kalau kita lihat titik itu macam mana? Apa beza daripada titik satu, titik dua, titik tiga? Tak boleh kita, tak perlulah kita kasih kata istilah tasawuf. Tapi kita kodrat hijahiyah. Seumpama kita kata 6.666 terhimpun kepada 30 juz. 30 juz terhimpun kepada 114 surat. 114 surat terhimpun kepada 7 Al-Fatihah. 7 Al-Fatihah terhimpun kepada Bismillah awal. Bismillah terhimpun kepada ba awalnya. Ba terhimpun kepada alif, alif terhimpun kepada titik, titik awal mulai jadi. Mana dia titik awal tu? Kalau kaji Allah di Tuhan, kaji Allah, kaji Tuhan itu hakikat, tak pantaslah kita katakan ada itu berupa. Ini yang saya ajak berfikir, mengimani imanullah. Macam mana caranya kita mengimani adanya Allah? Di mana kita titik pusatkan ada daripada Allah tadi? Kalau kita ibaratkan daripada kajian tasawuf uluhiyah batin, memang betul lah kalau satu itu adalah ta'yun, ta'yun lah, ta'yun awal, ta'yun sani. Tapi kalau kita kaji hijahiyah dia dalam makom tauhid, tak bisa kita kata macam tu. Kalau kita sandar daripada satu wujud, titik mengatakan Allah itu ada dengan ta'yun, adalah sebelum adanya titik ada pula yang ada, iaitu tiada. Kenapa saya bilang yang tiada itu ada? Kerana lam alif itu berarti tiada, tapi ada hurufnya ada. Berarti yang tiada itu ada, tapi tak terlihat. Kenapa yang terlihat disebut wujud? Ada. Inilah yang kita kata daripada wujudullah. Kalau dia sudah berupa, dia kita kata dengan wujudullah. Tapi kalau dia belum punya rupa, kita kata dia dengan wujud ada. Itulah iman kita. Ada la, lam alif. Meskipun pada kalam dia tulisan dia ada la, tapi arti dia tiada. Yang tiada itulah ilah. Ada. Kenapa? Ada lam alif. Nah, kalau dia titik ini tiga, kalau kita ketemu dengan titik tiga, macam mana kita tahu titik mana awal, titik mana dua, titik mana pada akhir? Inilah yang kita beriman. Kita ni belajar mengimani Allah. Awal Allah adalah wujud. Wujud kidam bako.
mukallifatul lil hawadisi ya'muhu binafsihi. Ini kata bahasa dia ni ada wujud, tapi ada macam mana? Apakah ada itu kita kasih titik tanda dia hijayah? Berarti lawan daripada ada adalah tiada. Kalau tiada, tentu hurufnya juga tiada. Ternyata tiada itu hurufnya ada, dinamakan la. Beza tak bentuk daripada huruf tu? Oh, tak ada beza dia. Beza dia tak ada, sama je titik tu tiga-tiga dia. Baik. Kalau memang itu sama, apa yang bikin dia beza? Kalau dia sama tapi dia tiga, tak ada perbezaan daripada yang tiga ni tadi. Titik tiga ni tak ada beza dia. Berarti kodrat Allah yang tiga tu tak ada pula beza dia. Tapi kalau kita kata Allah ada, tapi kita kasih jaminan titik satu, ta'yun, maka ada pasangan dia satu lagi namanya tak ada. Suara saya jelas tak? InsyaAllah jelas ya. Jelas. Saya tak bisa teriak agak kuat karena kita di tempat orang lain. Saya ajak berwawasan malam ni, berfikir dengan jernih. Kalau kita sebut Allah itu ada, adanya Allah itu, apakah kita kasih hijayah dia ada? Berarti tiada juga ada. Kenapa ada? Adalah lam alif, artinya tiada. Kalau tiada termasuk hurufnya juga tiada. Tapi ini hurufnya ada. Lam alif, hijaiyah, tiada. Berarti lam alif. Apa yang tiada tu? Kenapa huruf dia ada? Nah, tapi bagaimana kita melambangkan wujud ada tanpa kita berpedoman kepada satu titik? Ini beza cara kita menilai. Macam tu juga kita ni melihat kodrat Allah pada diri kita. Kenapa alif tu dia tak muncul di dekat ba? Bis. Kenapa disinarkan? Dan kenapa dia tukari dia dengan bila? Batin. Alif diganti dengan batin. Sehingga menjadi bi. Bi itu nama daripada batin dia. Tak ada alif. Kenapa? Karena alif ni adalah illah, Tuhan. Sementara ba itu adalah
batin, umat daripada ilah, umat daripada sir. Apa kata Alif? Tanya daripada Ba. Alastum bi rabbikum? Ba jawab bala syahidna. Bala syahidna. Ya, sudahkah engkau akui aku Tuhan engkau? Ya, aku saksi, engkau Tuhan aku. Tak mungkinlah bersekutu dia. Laisa kamitslihi min syai'un. Dia tak setara. Maka dia tak mau masuk situ. Maka dia taruhlah, dia letakkan di situ dia batin, dia punya batin. Nama dia Bilah. Disebut dia ada, ditengok dia tiada. Nah itu baru dikatakan tiada. Tapi kalau la tiada, masih ada lah huruf dia. Berarti yang tiada itu yang ada. Yang ada itu yang tiada. Tapi kalau dalam bismillah tak ada, memang tak ada semua. Memang tak ada alif di situ. Penggantinya pun tak ada. Tak ada hijaiyah di alif situ. Beza dengan pengakuan la tiada. Jadi apa maksud daripada ni? Macam itulah kita mengimani Allah. Adanya Allah itu di alam mustahil, yaitu di alam tiada. Jadi yang tiada ini, la mawujud ini, itu adalah mustahil. Alam mustahil, alam tiada. Jadi kalau kita kata la ilah, siapa yang duduk di dalam itu? Kalau memang ilah, itulah wujud alif dengan ha, ih. Diri sir atau alif tersirat. Ternyata dalam kodrat hijaiyah huruf sin, Allah kumpulkan 3 wujud. Titik itu namanya wujud. Jadi kalau wujud yang 3 ini adalah sebuah wujudullah, itu kita akui. Tapi jangan pula kita tak akui wujud ilah ada. Kalau kita masih bisa tengok titik itu, berarti kita masih bisa mengakui adanya alif yang tak terlihat, adanya titik yang tak terlihat. Ada. Itu yang dikatakan batin mutlak. Batin mutlak itulah yang dikatakan wujud. Tapi batin wujud dinamakan wujudullah. Batin mutlak dinamakan batin wujud diri atau wujudmu, wujubu. Kalau di dalam hakikat ketuhanan ilah tidak hu, tetapi bu. Babi bu, bu. Wujubu. Wujudullah. Ya. Mawujud daripada wujubu itu wujud daripada Allah. Allah itu wujud daripada aku. Akulah wujudnya Allah. Nah itulah iman kita kepada Allah. Baik Rabbani, baik Rohani, baik Nurani. Sama kita ni melihat titik tadi.
Tak boleh kita mengatakan itu ada beza. Tetapi itu adalah wujud daripada adanya Tuhan. Ada. Akulah yang tiada, melainkan aku yang ada. Jadi kalau kita ujubu, wujudullah. Sama kita baca la ilaha illallah. Batin tersirat daripada seluruh batin kita nama sifat bu. Batin terkuat dan tersurat disebut perba. Batin tersirat disebut perabi. Batin yang tersebut batin di dalam batin adalah bu. Jadi kalau kita melihat ilahin nas, nas, inilah awal diri yang bertuhan kepada Allah. Ilahi, alif awal, alif akhir. Illah, alif awal, ha akhir. Ilahi, hayat. Jadi itulah yang dikatakan diisi daripada itu kembali kepada wujud. Inilah bentuk daripada diri yang akan kita mukasyafahkan pada dalam solat kita. Diri kepada wujud batin. Bisa tak kita bayangkan kalau wujud diri itu bertemu dalam wujud batin? Itulah bilah. Jadi tiga perkara ni tadi, baik itu Rabbani, Rohani, Nurani pada titik tiga di dalam Al-Quran, tidak ada beza. Makanya seluruh ayat Tauhid menghimpun daripada itu kepada alam ahad. Sesungguhnya kalau kita tengok daripada ahad itu adalah tiga, tapi tak ada beza daripada tiga. Macam tu kita ni kalau menengok kepada kodratnya Allah, tak ada dalam beza. Jadi jemaah, kita ni kalau ilahi nas, ilahi nas, ilah asal diri adalah Tuhan, ilahi nas wahid tunggal asal mula jadi. Apa daripada benda tu? Apa daripada benda tu asal mula jadi itu? Iaitu wujud batin awal daripada mula jadi. Apa wujud batin tu? Itulah dikatakan batin atau diri sir. Itulah awal daripada mula jadi, asal daripada diri. Itulah alif tersirat daripada bismillah. Jadi dengan kita melaksanakan ma'rifat kepada Allah, maka kita boleh tengok dengan iman melalui diri-diri yang telah Allah jadikan. Boleh kita tengok dari diri nafis, nafas, nufus. Boleh kita tengok daripada diri yang banyak. Tetapi jangan kita merubah daripada kodrat dia, kerana titik itu tak ada beza dia. Tak ada beza dia. Sikit pun tak ada beza pada titik. Inilah yang kita kata dengan beriman kepada adanya Allah. Beriman kepada adanya Allah. Kalau adanya Allah, lihat titik, tapi lihat di balik titik itu
Yang kita lihat titik satu la ta'in wujudullah. Wujudnya sudah daripada menjadi Allah. La ta'in sani, dua titik ini berkodrat kepada Muhammad. Dia telah bersekutu daripada dirinya pada kodrat Muhammad. Berkodrat dia pada Muhammad. Dan yang ketiga la ta'in sani, dia punya nama dan punya umat. Ada derajat umat dia. Inilah sani atau insani. Inilah cara kita untuk mulai mengimani Allah. Jadi jangan kita lihat titik satu la ta'in, itulah Allah Ta'ala, itu wujudullah. Yang wujud tak terlihat pada mata kita. Yang wujud tak ada bentuk asmanya. Maka ilah itu Tuhan. Tapi macam mana kita bisa cari yang itu? Cuma ilah saja nama dia. Tapi kalau kita kaji la ilah, dia tak ada. Jadi siapa boleh yang ada? Yang ada adalah ilah. Sewujud sir, rahasia yang ada dalam kajian Tauhid Siriyah. Nah kalau kita sebut Allah, tapi batin kita, mata batin kita harus tengok kepada wujud yang tiada tapi ada di dalam qalbi yang halus. Itulah titik awal mulai jadi. Bukan titik yang kita lihat, itu namanya nur kasyah. Baik, kita lakukan muzakarah. Salu muzakaratun fil jami'ati rahimakumullah. La ilaha illallah. Silakan juru tabligh kita bagi daripada jemaahnya. Insyaallah ya, terima kasih. Mas Samsul tutup dia punya audio, Mas Samsul. Dipersilakan kepada jemaah-jemaah yang nak bertanya kepada Buya. Waktu dan tempat dipersilakan. InsyaAllah persilakan Pak Nota. Imam Nota. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Imam. Ya, semoga Buya senantiasa sehat. Amin insyaallah. Amin. Dalam barakah Allah, rahmat Allah, insyaallah. Amin insyaallah. Jadi menyambung daripada nasihat Buya. Ya. Jadi alif tenggelam di dalam ba. Jadi dalam pandangan dah rasa. Jadi bila kita mentajalikan mana sifat maujud ni, wujud Allah semata. Zahirnya adalah dalam la wujud illah Allah. Maknanya diri yang zahir ini adalah wujud Allah semata. Macam mana kita nak menterjemahkan dalam bahasa kudrat Buya tentang Allah itu wujud semata dalam la. La itu adalah sukun. Tiadanya aku, hanya ada Allah juga. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Jadi kalau kita mentajalikan wujud, ya, wujud ada, tak bolehlah kita kasih asma daripada wujud tu. Tak ada asma dia. Ya. Tak boleh kita kasih wujud tu nama dia batin, wujud itu nama dia apa? Nur, zat. Tak boleh dia punya asma. Ya. Yang dia kata wujud ada, kita boleh tengok dari mewujudnya. Apa mewujudnya? Wujudullah. Apa wujudnya? Wujubu. Jadi kalau kita kata wujubu, wujudullah.
Sesungguhnya wujudmu itu adalah wujudnya Allah. Tapi dikalamkan dengan bu. Jadi kalau kita melihat kepada batin billah tadi, batin billah ini dia ada, tapi tak boleh dia dikasih asma, tak boleh juga kita kasih rupa. Faham? Nah, inilah yang dikatakan pada sifat kosong, sukun tadi. Tapi sukun ini kan adalah lam alif. Ini dalam kajian sifat marifatus sir. Kita tengok daripada sifat marifatus sir. Apa marifatus sir? Kalau kita tengok daripada kamar, bilik kita ni tak ada orang. Tapi kita akui siapa dalam? Tak ada, kosong. Kita bilang tak ada, cuma kita bilang kosong. Kalau tak ada nama dia. Tapi kenapa kita bilang tak ada tapi kosong? Apa kosong itu tak nama? Nama kan? Asma. Nah, antara ada dengan mustahil tiada, mana yang kuatlah? Mana yang berderajat tu? Benda ni yang wujud ada, mustahil tiada. Kalau kita ni mau menulis, apa yang kita butuh dulu? Kertas lah tempat yang kita nulis. Nah, kalau itu tak ada, macam mana kita bisa tulis? Ada tulisan kita, berarti adalah. Dululah mana? Dululah tempat daripada tulisan tu. Ini yang dikata mustahil tiada. InsyaAllah. Nah, kalau kita ni terjalikan mustahil tu, siapkah kita menjadi kertas putih tadi? Menjadi alam tiada. Barulah kita mendapatkan ada atau wujud. Yang wujud itu kan wujudullah. Kalau kita bisa tengok, kalau kita bisa ditengok, itu sudah wujudullah. Kalau kita tidak bisa tengok, itu wujud Tuhan. Kalau kita bisa tengok, pasti ada lagi yang tak bisa ditengok. Berarti dua dia. Betul tak? Nah, kalau kita tak bisa tengok lagi, nah itu dia ada. Nah, kalau kita berasma bertuhan kepada asma Allah, berarti ada dan tiada. Asal daripada ada, berasal dari alam tiada. Tapi kalau kita bertuhan ilahinas, beza dalam bentuk tajalli ini. Bertajalli kepada tiada dengan bertajalli kepada ada. Itu beza. Ilahinas, ilah, betul tak? Apa ni tahu kan? Kita sudah kaji kan Nah, ilah kan macam tu. Kalau kita teruskan dia menjadi wujud titik yang nyata, dia tambah hi itu kodrat daripada zat, betul tak? Nah, hayat daripada Allah berarti ilahi. Qadar daripada adalah hidup. Ilahi hidup hayat. Siapa hidup? Ilahi diri rahsia. Aku adalah diri, sebuah diri rahsia. Ilah
hi nyata dan hidup, dan bernama nas, manusia. Ini tingkat daripada pemahaman ma'rifat ini sangat tinggi. Di sinilah kita kata kalau manusia itu adalah kehidupan Tuhan, illahin nas. Illahi nas. Illah Tuhan, hi kehidupan. Nas adalah manusia. Manusia itulah kehidupan Tuhan. Mau lihat Tuhan, lihat manusia itu. Kalau Rabbi adalah Rabbi. Nah di sinilah kita tengok pertemuan dia. Dari kata ilahin nas. Faham tak? InsyaAllah Pak Buya faham. Alhamdulillah. InsyaAllah ya faham. InsyaAllah. Itulah. Jadi kita sudah mulai menaikkan daripada iman kita. Kalau kita kaji kodrat saja, kan dia 4 nih yang akan kita kaji ini kan ada 4 nih. Ini kalau kita tak selesaikan perkara yang 4 dalam diri ini, belumlah selesai urusan manusia dengan Tuhan ini dalam diri. Apa? Pertama ni mengenai kodrat. Kodrat. Yang kedua wujud. Yang ketiga batin, yang keempat sir. Kodrat, wujud, batin, sir. Ini wajib selesai. Karena inilah asal muasal jadi pada dia semuanya. Di sinilah kita mencarikan hakikat-hakikat daripada Allah dalam diri kita. Kalau kodrat, lihat saja pada titik itu tak beza, titik kodrat itu tak beza. Biar kita bilang nur, biar kita kata bilang zat, biar kita kata bilang batin, titik itu 3 tak ada beza pada 3 itu. Tapi dia ingin dipanggil asma nur, asma izzatin, wa asmanil batinu. Itu asma dia saja. Faham? Alhamdulillah, siap. Buya faham insyaAllah. InsyaAllah ya, pelan-pelan lah kita dulu ya nak. InsyaAllah ya. Boleh, silakan. Masih ada kan? Okey. Baik, silakan yang lain. Silakan Pak Azmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sini Buya berkenaan dengan ilahin nas. Ilah hin maksudnya di situ Rabbani, Rohani dan Nurani. Maksudnya 3 noktah, 3 titik yang sama itu menyatu menjadi ihsan ya Buya. Macam itu ya? Iya. Jadi ihsan ini kenapa kita tengok dia pada tulisan alif lam lam ha keluarnya. Tapi kalau kita cari insan, tak bisa kita tengok dari huruf alif lam lam ha. Tapi kalau kita cari ihsan, ada daripada alif lam lam ha. Alif harakat 1, lam 3, lam 36, ha 5, 165. Iman Islam ihsan. 1 adalah ihsan, 6 rukun iman, 5 rukun Islam. 5 kali 6, 30 juz ihsan. Ihsan daripada Allah. Diri sir adalah diri daripada sifat Allah itu sendiri.
Diri sifat daripada Allah dinamakan diri inilah yang bersifat batin daripada Allah dinamakan billah. Batin Allah. Ilahi nas. Ilahi nas. Paham tak? InsyaAllah ya. Alhamdulillah. Jadi belajar kita ni meningkatkan iman sikit lah dulu malam ni ya. Jadi kenapa ni mewujudnya kepada diri kita sendiri? Itulah dia. Batin Allah yang bersifat daripada asmanya. Allah itu adalah Ihsan. Ihsan itu adalah billah. Batinnya Tuhan. Inilah yang kita kata awal diri adalah Tuhan, wahid tunggal, asal mula jadi. Itulah ihsan. Makanya kalau kita solat, hanya diri dia yang sanggup menghadap kepada dia, itulah ihram. Itulah ihram. Nah itulah, jadi insyaAllah kita beri pelan-pelan lah. Paham kah? InsyaAllah ya. Alhamdulillah. Terima kasih. InsyaAllah. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Azmi. Silakan Bu Samriah. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepahaman saya bahwa di sini maknanya dari titik awal mula itu adalah kosong, rukunnya 2. Kurang ini. Titik awal dari itu kosong, rukun. Iya. Terus? Kosong, titik, alif. Iya. Jadi kalau la itu sukun, kosong. Atau kita kata alam tiada. Ya. Alif wujud, sir ada. Jadi mereka itu kalau alam tiada yang ditambah di dalam lagi sir adalah di ihsan tadi, itulah wujud. Nah ini yang dikatakan dia bukan Tuhan tapi aku la ilah. Siapa aku? Ilahi. Akulah diri rahsia dia. Akulah yang dipanggil Allah. Itulah dia. La ilaha illallah. Inilah yang kata-kata daripada ilahinas. Paham kira-kira ni? InsyaAllah beliau. Terima kasih beliau. InsyaAllah. Jadi pelan-pelan saja dulu ya. Belajar mengimani daripada kajian diri. Karena apabila kita ni kaji diri, itu sudah pasti kita kaji Tuhan. Ya, karena asal diri adalah Tuhan. Nah itu sudah otomatis. Tak ada khusus kaji diri itu, tak ada. Ya. Kalau kita kaji diri itu sudah pasti kita kaji Tuhan. Kaji Tuhan itu 5. Apa kaji Tuhan 5? Wujud, idam, mako, mukhalifatul amadis, yamu binafsihi. Itu kaji Tuhan. Salbiah daripada nama dia itu. Nah itu tak boleh dipakai manusia. Kenapa? Kalau manusia, dia pakai manusia boleh, tapi manusia tak boleh pakai dia. Nah itu salbiah. Titian halus antara marifat batin namanya nafsiyah, mawujudullahnya adalah manawiyah. Nah itu, jadi itulah rangkaian daripada beza illah dengan Allah. Itu. Itulah awal diri adalah Tuhan, wahid tunggal, asal mula jadi. Tapi awaludin marifatullah.
Kalau kita kaji Allah itu awalnya agama, bukan awalnya diri. Paham? Nah, inilah yang dikatakan wujud diri dalam diri. Ya. Man arafa nafsahu wa qad araha rabbahu, barang siapa kenal diri aku, maka dia kenallah siapa Tuhan engkau. Jadi kalau kita kenal siapa aku, siapa Tuhanmu, rabbahu. Tapi dikalahu itu kita kaji, dia adalah lam alif. Ya, lam alif melahirkan hi itu yang dikatakan adalah sifat aku wujud. Ya, la ilah, tidak ada Tuhan melainkan aku. Nah, macam tu kalau la ilah, karena dia bersifat wujudullah atau wujud atau batin yang terlihat, itulah yang dipanggil Allah. Itulah titik yang nyata. Titik dia kena nyata, itu yang dipanggil Allah. Tapi ada titik yang tidak nyata, itulah ilah. Itulah titik awal mula jadi. Bukan yang titik ditulis itu yang mula jadi. Faham tak? InsyaAllah ya. Baik. Silakan. Ya, terima kasih Bu Samria. Pak Amirul, boleh silakan Pak Amirul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu Bu ya. InsyaAllah. Yang soal saya berkaitan dengan bila kita sebut wujudullah tu ibarat kita sebut la ilaha illallah juga, bukan Bu ya? Oh taklah. Boleh. Tapi itu tak masuk dari situ. Ya. La ilaha illallah kalau kita sudah tahu kaji maujudnya. Nah, tapi kalau kita ingin pakai mata batin kita, boleh. Tapi mata batin kita adalah titik batin yang ada di dalam titik wujud. Kalau titik yang terlihat tu kasiyah nama dia, nur kasiyah, itu titik yang terlihat. Ya, tapi yang tidak terlihat ni, itu yang boleh kita pandang di saat kita sebut la ilaha illallah. Tak boleh kita bertuhan yang masih punya nama. Nah, inilah kaji diri yang bertuhan. Tapi kalau di umat bertuhan, Allah lah namanya. Paham? InsyaAllah Bu ya, moga berkahnya Bu ya. InsyaAllah. Satu lagi Bu ya, yang Ya. Pak Insan itu betul Bu ya? Macam mana? Yang la ta'in sani, apa tu tadi yang tadi? La ta'in sani itu kalau dia sudah bersekutu kepada semua alam. Nah, titik dia itu sudah 3. Ya. La ta'in awal ini dia sudah berkodrat kepada maujud. Maujud itu adalah Muhammad, awal jadi dia. Ya. Tapi kalau la ta'in sani, ini dia sudah bersifat dan bertingkah. Inilah keumatan dia. Ala rabbi ana min rabbi. Ya, kalau kau tengok aku, ya tengoklah diri kau sendiri. Nah, jadi tak mudah kita sebut Tuhan. Kalau kita tak faham, jadi hantu dulu dia. Tuhan, ya kan? Nah, kalau kita tak faham, tapi kalau tak faham, jadi Tuhan. Nah, macam itulah, ya. Terima kasih Bu ya. Baik, insyaAllah. Terima kasih Pak Amirul. Di dalam wajibat wujud ni Bu ya, wajib ada Bu ya, artinya Bu ya. Iya. Jadi Bu ya, di dalam kita menuju wujudnya Allah ni, bolehkah dituju dengan amalan Bu ya, atau macam mana Bu? Kita lah yang menjadi amalan tu. Kita amalkan itu dengan kita mengamalkan diri kita. Apa cara mengamalkan? Kita adalah orang tiada, awal tiada menjadi ada, dan kembali kepada ketiada, kan macam tu.
Insyaallah ya. Insyaallah. Baik. Tanyakan kepada kawan lain namanya ya. Baik. Jamaah, kita kembali 10 menit lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.